plavom nekoć mjesecu rujnu pod krošnjom šljive, tih dok bješe dan, na rukama je držah ljubav dragu u zagrljaju čarobnom kosan, a nad nama na lijepom nebu ljetnom oblake staju, ne mogu ni reć bjelinom kakvom visoko je sjao, no čim ga spazih, nestao je već. Od onog dana mnogi mjesec minu, otploviše ko taj rujan svi, i mnoge šljive već su posjećene, a ti me pitaš šta s ljubav ljubi, pa reći ću ti, ne sjećam se više. Njen obraz davno zaboravih plah, no jedno pamtim, ko da jučer bješe, poljubac onaj što ga tad joj dah. Ne bi se ni njeg možda sjećo više, da nije s nama bio oblak taj, o još ga pamtim, još u meni diše taj bijeli oblak i taj vedri sjaj. I šljive možda još i dalje cvatu, a njoj u krilu sedmo dijete spi. No oblak onaj tek za trenut zasija i već ga vjetar od očiju skrije.